Hello everyone အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Easy Learning English Channel နေပြီးတော့မှပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ဗီဒီယိုမှာတော့အသုံးများတဲ့အမေးအဖြေတွေကိုပြပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်တခါလဲစကြရအောင်နော် How much are these earrings? ဒီနဂတ်တွေကဘယ်လောက်လဲဒီနဂတ်တွေကဘယ်လောက်လဲ How much are these earrings? How much are these earrings? How much are these earrings? 52 cents. 52 cent ပါ52 cent ပါ 52 cents. 52 cents. 52 cents. How much altogether? စုစုပေါင်းဘယ်လောက်လဲစုစုပေါင်းဘယ်လောက်လဲ How much altogether? How much altogether? How much altogether? $11. 17ဒေါ်လာပါ17ဒေါ်လာပါ $11. $11. $11. How many languages do you speak? နင်ဘာသာစကားဘယ်နှမျိုးပြောတတ်လဲနင်ဘာသာစကားဘယ်နှမျိုးပြောတတ်လဲ How many languages do you speak? How many languages do you speak? How many languages do you speak? I speak 2 languages. ငါဘာသာစကား2မျိုးပြောတယ်ငါဘာသာစကား2မျိုးပြောတတ်တယ်ငါဘာသာစကား2မျိုးပြောတတ်တယ် I speak 2 languages. I speak 2 languages. I speak 2 languages. How many children do you have? နင့်မှာကလေးဘယ်နှယောက်ရှိလဲနင့်မှာကလေးဘယ်နှယောက်ရှိလဲ How many children do you have? How many children do you have? How many children do you have? I have 3 children, 2 girls and 1 boy. ကျမမှာကလေး3ယောက်ရှိပါတယ်သမီး2ယောက်နဲ့သား1ယောက်ရှိပါတယ်ကျမမှာကလေး3ယောက်ရှိပါတယ်သမီး2ယောက်နဲ့သား1ယောက်ရှိပါတယ် I have 3 children, 2 girls and 1 boy. I have 3 children, 2 girls and 1 boy. I have 3 children, 2 girls and 1 boy. How is she? သူမဘယ်လိုလဲသူမဘယ်လိုလဲ How is she? How is she? How is she? She is pretty. She is pretty. She is pretty. How far is it? ဘလောက်ဝေးတလဲဘလောက်ဝေးတလဲဘလောက်ဝေးလဲ How far is it? How far is it? How far is it? About 300 kilometers. About 300 kilometers. About 300 kilometers. How are you? နေကောင်းလားနေကောင်းလားနေကောင်းပါသလားနေကောင်းပါသလား How are you?
How are you? How are you? I'm fine, and you? ကောင်းပါတယ်နေရောကောင်းပါတယ်နေရော I'm fine, and you? I'm fine, and you? I'm fine, and you? Do you understand? နင်တဘောပေါက်လားနင်နားလဲလားနင်တဘောပေါက်လားနင်နားလဲလား Do you understand? Do you understand? Do you understand? Yes, I understand. ဟုတ်ကဲ့တဘောပေါက်ပါတယ်နားလဲပါတယ်ဟုတ်ကဲ့တဘောပေါက်ပါတယ်နားလဲပါတယ် Yes, I understand. Yes, I understand. Yes, I understand. Do you take credit cards? အကျွေးဝယ်ကတ်များလက်ခံလားအကျွေးဝယ်ကတ်များလက်ခံလား Do you take credit cards? Do you take credit cards? Do you take credit cards? Sorry, we only accept cash. ဝမ်းနည်းပါတယ်ကျမတို့ငွေသားကိုပဲလက်ခံပါတယ်ဝမ်းနည်းပါတယ်ကျမတို့ငွေသားကိုပဲလက်ခံပါတယ် Sorry, we only accept cash. Sorry, we only accept cash. Sorry, we only accept cash. Do you speak English? နေအင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်လားနေအင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်လား Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Yes, I speak a little English. ဟုတ်တယ်ကျမအင်္ဂလိပ်လိုနည်းနည်းပြောတတ်တယ်ဟုတ်တယ်ကျမအင်္ဂလိပ်လိုနည်းနည်းပြောတတ်တယ် Yes, I speak a little English. Yes, I speak a little English. Yes, I speak a little English. Do you have any vacancies? နေရာလွတ်များရှိပါသလားနေရာလွတ်များရှိပါသလားလစ်လက်နေရာများရှိပါသလားလစ်လက်နေရာများရှိပါသလား Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Sorry, we don't have any vacancies. No ဝမ်းနည်းပါတယ်ကျမတို့စီမှာလစ်လက်နေရာမရှိဘူးဝမ်းနည်းပါတယ်ကျမတို့စီမှာလစ်လက်နေရာမရှိဘူး Sorry, we don't have any vacancies. Sorry, we don't have any vacancies. Sorry, we don't have any vacancies. Do you have a girlfriend? မင်းမရီးစားရှိလားမင်းမရီးစားရှိလား Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? No, I don't have a girlfriend. မရှိဘူးငါမှရီးစားမရှိဘူးမရှိဘူးငါမှရီးစားမရှိဘူး No, I don't have a girlfriend. No, I don't have a girlfriend. No, I don't have a girlfriend. Can you swim? နေရေကူးတက်လားနေရေကူးတက်ပါသလား
Can you swim? Can you swim? Can you swim? Yes, I can swim. ဟုတ်ငါရေကူးနိုင်တယ်ဟုတ်ငါရေကူးနိုင်တယ် Yes, I can swim. Yes, I can swim. Yes, I can swim. Are you sure? တေချာလားတေချာလား Are you sure? Are you sure? Are you sure? No, I'm not sure. မတေချာဘူးမတေချာဘူး No, I'm not sure. No, I'm not sure. No, I'm not sure. Are you sick? နေနေမကောင်းဘူးလားနေနေမကောင်းဘူးလား Are you sick? Are you sick? Are you sick? Yes, I'm sick. ဟုတ်တယ်ငါဖျားနေတယ်ဟုတ်တယ်ငါဖျားနေတယ် Yes, I'm sick. Yes, I'm sick. Yes, I'm sick. ဒီနေ့ကတော့တလောက်ပါပဲရှင်ကျမတို့ Easy Learning English Channel ကနေပြီးတော့မှအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဗီဒီယိုတွေအများကြီးတင်ပေးအောင်ပါမလို့ like and subscribe လုပ်ထားပေးဖို့မမေ့နဲ့ဦးနော်ကိုယ်တငယ်ချင်းတွေထဲကကိုတွေလိုပဲအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားလေ့လာတဲ့လူတွေရှိလို့ရှိရင်လည်းဒီဗီဒီယိုလေးကို share ပေးလို့ရပါတယ်ဗီဒီယိုလေးကိုပြီးတဲ့အထိကြည့်ပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘိုင်ဘိုင်ပါ